enne kui ma oma väiksele aasta alguse minipuhkusele, mantlioperatsiooni puhkusele lähen, siis ma mõtsin teiega jagada eelmise aasta Rannaväljaande podcasti parimaid palasid. Ma üritsin üles leida just need seigad, mis mulle endale kuidagi kõige rohkem meelde jäid või kõige ikoonilisemad tundusid, mida loodetavasti teiega mäletate. Ja ilmselgelt suur tänu absoluutselt kõikidele külalistele, kes meil selle kahe hooaja jooksul külas käisid. Ma võin meie sponsoreid ja külalisi tänada ükskõik kui pikalt, aga kõige suuremat tänu väärite ikkagi teie, kes need episoode kuulanud on. Ja ma tean, et väga paljud teist on annud mulle märku, et te igatsete ka personaalsemat kontenti või lihtsalt annud märku mingitest muudatustest, miks, mida ma võiksin siin kanali või üleüldse oma sisuga teha. Ja ma lihtsalt võin teile öelda, et muudatusi toob aasta 2023 kohe kindlasti ja ma olen juba nii elävil. Aga veel enne vaatame üle, millised olid eelneva aasta kõige ägedamad hetked ja mina kirjeldan ära oma mandlioperatsioonil ja siis ma olen juba mõne pärast tagasi. Need näeme siis ja nautige. Tšau! Et sa tahad, et nad sööksid brokkolit, siis sa pead natukene free kartuleid ketchupiga kõrvale andma. Kui Kelly, me oleme olümpial, nagu, me ei saa lihtsalt nagu koju minna, enne, et sa ei tee trenni, vaata, sa ei harjuta oma sooritust ennem. Mitte, et sul kommentaaris mingi sepp paneb, et noh, mis tegid, vaata, et peiratsid mikrisse, noh, mu suva, ma ei tea, mis see vend teeb, on ju. Lihtsalt see, et seal on nii palju inimesi ja mitte kedagi ei koti. Ma kõndisin Arimati Mustanelist mööda, mida ma mäles nüüd märkasin. Ma ei teadnud seda ja Miikaelist ma ei teadnud seda. Villid jalas, aga tuju on hea. Jauts küsimus. Hello, I'm Andreas and today podcast. Alustama. Ma ei tead, et sa ei tea. Ei, mulle jäi siuke. Nüüd ma olen raigelt exposed, kui ma tegelikult... Ja seal mulle meeldis Mihkel Kärmase tsitaat, et kui sa tahad, et inimesed sööks seda või tarbiks seda, mida mis neil on tegelikult vaja teada, siis taala, et sa tahad, et nad sööksid brokkolit, siis sa pead natukene free kartuleid ketchupiga kõrvale andma. Ehk siis see, et kuidas nemad on nagu üles ehitanud selle nagu saate, et seal on väga olulised teemad, mida sa pead teadma, kus on mingi korruptsioon, kes mida teeb, mis toimub maailmas ühiskonnas, aga samas sul on ka mingid lõbusad teemad, et siis sa saad selle inimese nagu tervet seda komplekti vaatama. Ja kui tule kaks asja kõrva taha jääb ja ta hiljem selle peale mõtleb, siis tegelikult ei ole ju üldse halb ka meelelahutusteemadel rääkida. Et ja sama ma tunnen, et on nagu sotsiaalmeedias samamoodi, et kui sa jagad midagi, mis inimesi, mille pärast võibolla sind jälgivad, nad ei jälgi sind selleks, et sa oleksid seal mingi Ukraina ekspert või koronateadlane on ju, uudiste ankur, aga et võibolla see on mingi kolmas asja, aga et kui sa seda sinna vahele põimid, siis ma arvan, et see on päris hea trikk. Kõige rohkem võib olla midagi sellist, et Mihkel tahab, et ma teeksin midagi, mida ja. Ma tunnen, et ma ei taha teha. Ma võin olümpialt ühe näite tuua. No põhimõtteliselt oligi pärast siis, kui ma slopestyle finaali, kui ma pronksi võitsin. Ja. Mul oli järgmisel päeval veel see Pipe treening, ehk siis üks päev enne kvalifikatsiooni, aga ma kuidagi tundsin, et ma olin nagu kuidagi üldiselt nii kurnatud ja väsinud kuidagi, et ma nagu üldse ei fiilinud seda seal mäel olemistega mingit treenimist. Ja ma ütsingi Mihklile, et mul vist mingi jalka veel natuke valutas ja ma ütsingi Mihklile, et nagu tead, et lähme lihtsalt nagu koju. Mul ei ole mõtet siin olla lihtsalt nagu ma jalale rohkem haiget teha ja ennast rohkem väsitada, sest nii kuni ma tundsin, et sellest nagu ei tule midagi välja või et ma ei hakka mingit trikke tegema. Ja ma tegelikult teadsin, et isegi kui ma täna nii-öelda treeningul ei tee mingid oma võistlussooritust ära, siis ma teen, et homme enne kvalifikatsiooni nagu mingi tundega nii soojendust ja selle aega ma suudan oma nagu ennast kokku võtta asjad ära teha. Ja Mihkel oligi mingi tee, et nagu Kelly, me oleme olümpial, nagu me ei saa lihtsalt nagu koju minna, enne, et sa ei tee trenni, vaata, sa ei harjuta oma sooritust ennem. Ma olin nagu mingi, et no ma saan aru küll, aga nagu praegu ma ka ei harjuta, et see nagu ei toimi. Ja siis ta ütleski mulle, et okei, et aga harjuta lihtsalt siis selgeis paibis sõitmist. Et teeme seda paar korda läbi, et kui hakkab paremini välja tulema. Ja see oli siuke asi, millega ma nagu olin nõus või see oligi kuidagi, et ma nagu tundsin, et see on midagi, milles ma suudan ennast täna ületada, et võibolla kui oleks mul annud, et ei Kelly, me ei lähe enne koju, kui sa tervet oma võistlussõitu ära ei tee, siis ma oleks tõenäoliselt pikalt saatnud. Aga just oligi nagu see, et siuke väikene nagu motivaator, mis mul oli või kuidagi nagu see väike asja, et ma teadsin, et ma saan sellega hakkama ja tegin ära. Oluline on ka see, et noh, võibolla mitte kõigil aladel, aga et sul on neid nagu no man'ega, et kui kõik on yes man'id, siis sa
kui sa teed ult, ma ei tea, kas võib öelda sellest sõna ultra paska ja kõik ütled, et see on üli nice ja jaa, pane, pane, siis tegelikult ta ei ole nagu hea tugi isik ka mingil määral. Sest et sa võiks ju aus olla, kui see nagu, kui see sakib, siis see sakib, no. Et sa võid seda öelda ja siis tänu sellele sa ise ka saad kasvada. Mm-hmm. Et on vaja ka neid, kes sulle õigel hetkel ütlevad, et saad paremini. Jaa, aga sellega on ka see, et, et sul ongi need mingi enda inimesed, kelle, oma, kelle nagu sõna sa kuulda võtad. Mitte, et sul kommentaaris mingi, mingi sepp paneb, et noh, mis tegid vaata, et peeratsid mikrisse, noh, mu suva, ma ei tea, mis see vend teeb, on ju. Aga kui keegi nagu oma seda ütleb, siis ma võib-olla hakkan mõtlema seda. Ja USA puhul on lihtsalt see, et seal on nii palju inimesi ja mitte kedagi ei koti. Hmm. Ma võin käia kasvõi see jänese müts, millega ma, mis mul Instagramis oli, ma oleks pidanud seda näenda pähe panema. See on ikooniline olnud. On ju. Teemid. Aga ma, jah, ma tunnen, et, et nagu, kui ma kannan seda, kasvõi seda jänese mütsi, kui me kasutame seda siis näitena, et ei ole sellist asja, et inimesed vaatavad sind veidralt. Või et keegi nagu vaataks jah, et mis, mis sul viga on, et miks sul selline müts peas on. Vaid inimesed pigem teevadki sulle komplimente. Et paljud ütlevad, see on selline fake viisakus ja et ta ei ole päris selline, et, et ameerikased on nii feigid ja kõige sellega. Aga minu arust see on selline nagu vahva elementaarne viisakus ja see on nii tore just, et nad ongi nagu avatud. Ja kui ma käisin selle mütsiga poes, inimesed olidki mingi, oh, nii lahe, et su müts teeb mul tuju täiega heaks või et mulle väga-väga meeldib sinu müts. Ja kui ma panin selle mütsi pähe Eestis, see ei olnud kaugeltki nii. Auhinna gala oli. Ja varema on käinud, arvestades, et ma olin 13 ja. Või 12 või ma isegi ei tea, mis vanus oli. Ja aga mul oli öeldud, et, nagu, et ma olin nominent. Eks siis ja. Ma nagu, läksin kohale ja siis ma loodan, et ma võin seda öelda, aga kohe kui ma läksin, mul öelda, et ma võitsin. Aga see on suht tavaline. Okei, okay, jah. Aga minu jaoks ei olnud, sest ma olin nii noor. Ma olin mingi, okei, okay, mis ma nüüd teeme? Mis nüüd juhtub? Ja siis ütlesin, et jah, et üks hetk, kui sinu nagu selline... mis on nagu aasti müsika liitaja see sinu kategooria kategooria kui sinu kategooria tuleb sa oled taga ruumi ja sealt sa pead välja kõndima haige jätame meelde et tuli minu kategooria ma olen seal nagu ma ei tea kas oli green room või mis selle ja siuke nagu backstage natuke ja nagu ma arvan see olen... toimus kosmose kinos ja. On ju nagu IMAX, huge siis, lava väga huge see oli täis ka veel Ei, seal oli räigelt rahvast. See oli viimane aasta, kui Play Nup üldse toimus, see oli see aasta, kus mina ei saanud ühte kauinda ja mina siin Sidnilist istusime terve aeg seal rahvaluga. Sidni oli ka nominent. Oh. Ja Sidni oli nominent seal aasta misuke liitas. Aga siis teadsin, et minu kategooria tuleb liigun green roomi, nagu see on täis kuulsisi. Oh nagu God. Täiesti täis. Ja siis tuleb aasta misuke liitaja, ütleb, et mina võidan ja kaamerad. Lihtsalt on mu näos. Ma kõndisin Arimati Mustanenist mööda, mida ma mälas nüüd märkasin. Ma ei teadnud seda ja Miikaelist ma ei teadnud seda. Ma kõnin nagu mööda ja Ari nagu vaatab ka, et, nagu, et miks siin on 13-aastane. Ma tulin kaalale, miks siin 13-aastane on. No ja ma kõnin ja kõige naljakama siin on see, et sa kõnid 3 minutit. Eks siis seal on nagu mega pikk video minust kõndimas lavale. Ja see on nii naljakast, et ma nagu sa näed, et mu mingi käsi väriseb ja ma olen mingi, jah. Ja nii sa said aasta müüsikali auhinna. Jah. Kas sa mäletad, mis sa seal kaala istud ka või? Väga hästi. Aga mis võtsin või? Nagu seal kõnes, jah. Jah. Ma tänasin oma vanemaid. Ma 100% kindel, et ma vaatasin õhtu enne mingid videoid, keda tänada. Või nagu mingid kaalasid, nagu et mis sa ütled. Nagu et mingid kaalasid sellepärast, et ma olin nii närvis, mida ja. Ma ütlen. Ja siis mõtlesin, et ma tänan enda vanemaid, enda fänne. Ja siis lõpus ma olin mingi, aitäh. Alustame sinu bucket listiga. Mis on esimene asi seal nimekirjas? Nii, minule esimene on... Ma ei pannud neid selles mõttes eelistusjärjekorda. Mm. Ma ei ole seda läbi mõelnud, aga mu esimene, mis mul kirjas on, eks see esimene, mis mul mõttesse tuli, oli see, et mul on oma kämper, kämper vänsis. Wow. Ma tahaks selleks Soome minna. Sellepärast, et Soomes on... See on ju miljoni järve maa. On, jah. Ja seda ma tahaks näha. Mulle meeldib, et ma juba jään sulle alla loodusalaste teadmistega, aga mul on väga põnev, mul on väga põnev. Ma sa tead, mitu saart on Eestis või? Info võib olla vale, ma ei mõleta enam. No mitu teada? On üllata Ei, paku. Ei, palun üllata mind. Ei, paku. Ma olen nii halb pakku, ma olen vaitseni, kui mul tulevad praegu geograafia tunni flashbackid reaalselt. Mis see küsimus oli? Mitu saart on Eestis? Mis selle nii annad? Mis te pakute? Mis te pakute? Palun aidake mind välja. Ei, Helen, Anna, sina aitad mind välja.
sa aitad mind välja või muidu me ei tööta enam koos. Teie pakkumine. Oota, ma samal ajal googeldan. Mitu saart on Eestis? Ei, oh my god, Eestis on 2015 aasta seisuga kokku 2222. Lihtne number jätke kõik meelde. Ei, no ma oleks nagu 12 pakkuma. Aga selle sees on vist mingisugused jubinad ka, aga jah. 2222 saart on Eestis. Ilus number. Absoluutselt. Ootaga... Alätil? Mul ei ole õrnaimugi. Üllata mind nüüd. Null. Kolm. Oh, wow. Lätil ei ole mitte ühtegi saart. Ja see läheb kokku sinu plaaniga minna campervänniga Soome. Kuidas? Sellega, et Soomes on miljon järve, see tähendab, et seal on miljon saart ka. Ah, okei. Okay. Must be. Mul on neid suksid indekaid olnud, kus on mingi... Küsitakse mult, et... No, see oli nii haige, ma ei saa jaks rääkida. Ma nüüd tahan nii väga teha. Sa tõnud, ma olin seal kõrval. Ja ma istus, ma olin tiivani peal pikali maas. Andrei istus ajakirjanikuga, meie stuudios istus laua taga. Ja ma olin, ma olin tiivani peal selline maas, ajakirjanik oli seal kõrval. Ma panin, vaata, see tool, see, mis meil on podcastis. Ma panin selle tooli niimoodi endal, nagu selle seljatoe, panin jalad nagu niimoodi, siis seal tooli peale. Ja seljatoe tugi oli niimoodi, et ma kaitsin selle ajakirjaniku vaata ära, et ajakirjanik ei näeks mind. Aha. Ja kas sa saad aru, see ajakirjanik oli Ta ei tea mitte midagi. Ma lihtsalt olen naerunud, mul pisar jookseb. Andrei, katsule, Andrei on seal, sinu koha peal. Üritan tõsine alla. Ja üritan tõsine alla, ma olen mingi... Ei no, sa tõrda, ta oli lihtsalt mingi, et... Too mõni näide. Kuulud, et see on väga haige näide. Kuulud, et sa oled nagu vene perest, jah? Kas sa räägid puhtalt vene keelt ka, või? Ma olen nagu esiteks mu nimi. I don't know. Ma olen igal pool rääkin ka sellest, et kõik see vene päritolu on ja kõik vene keele, kõik see. Ma olen videotes rääkinud, ma olen vene keeles videoid teinud. Aga see ongi see, vaat, et sa tuned ajakirjani, sa nagu võiksid ju teada tegelikult. Tegelikult võiksid ju. No peaksid teada, mida võiksid. Ta küsis Andrei, et sa räägid nii hästi eesti keelt ilma ühegi aktsendite. Ja siis ma olen seal kõrval, see on kuule, aitäh, ma ei tea, no... Mul oli meeletult tore klassijuhataja. Kes klassijuhataja? Airi Neem. Ei ole. Sul ka või? Su klassijuhataja oli Airi Neem, minu oma ka ja tol mu, nagu ta on reaalselt, ei, ma reaalselt lähen mingi fuller emotsionaalseks. Ma olen rääkinud sellest nii palju, kuidas Airi reaalselt nagu formis selle, kes ma olen inimesena. Ta oli maailmakiga parem klassijuhataja. Ta oli meil kuuenda klassini ja kui ta pidi ära minema, kõik nutsid. See oli nagu ta, oh my god, mis moment praegu. Airi, no vaata mõnel inimesel on selline aura või ka selline, noh, ilmselgelt ka reaalselt mingid käitumisviisid, kuidas ta inimesi õpetab, ellu aitab, eks ole, noh, mentordab tegelikult on ju õpetajana, klassijuhatajana. Ja mina ei saanud sellest tegelikult aru tolletel, kui ma seal olin, noh, lapsena sa tihti ei mõtlegi selle peale. Ja, ja just nende põhikooli lõpupoole. Ja eriti ka võibolla gümnaasiumis ja ülikoolis pärast ka mõeldes selle peale tagasi, ma sain aru, et wow, see oli see niivõrd kriitiline aeg mu elus, mis õnnestus tänu temale nii hästi. Tead, mis eile juhtus? Noh! Kaspar kinkis mulle massaaži kinkekaardi. Mida? Jaa. Mida? Jaa. Okei, okay, sa oled otsa lahti teinud. See on nalja või? Ei tee. Ootaga, mis kontekstis? Mul on video sellest. Ei, ma tegin eile seda saate salvestust ja ta oli ka seal ja siis ma filmisin seal mingi kontserti ja siis kui ma nagu ma telefoniga filmisin seda stuudiot ja kui ma ei teadnud, et seal seisab, siis kui ma läksin tema peale telefoniga, siis ta pani mulle nagu selle kinkekaardi niimoodi ja andis mulle kinkekaardi. Lihtsalt nii sama? Jah. Mida? Oh my god, tea. Nii äge. No jaa. Ma ta on nii tore.
ma tahan seda, et kas ta on nii tore. Kas ta on see, kes... Ei teiseks. Jah, see teine koht, ja. Kellega siis pärast toimus laua taga sõike sõbralik olek. Ei, tema vist natuke vist üritas seda modereerida, seda partakki okay, seal vist okay, Pärnus. Aga Kaspari nagu, poolt olema. Selles Kaspari poolt, ta on tõesti väga, väga okay. tore inimene. ma räägin, mul on vaja konteksti alati, sellepärast minu nagu loogika igal asjal elus, mida ma lõpuni ei mõista, ma võtan inimest, kes on kursis ja siis ma küsin täpselt kaart nagu, et... Sa eks pead sellest alustama. Ma ei tead, et sa ei tea. Ei, mulle ei siuke... Nüüd ma olen raigelt exposed, kui ma tegelikult on. Mulle ei siuke mulje, et ta nagu üritas sulle läheneda läbi selle, et näed, palun mingi, et ma teen sulle väikse kingituse. Ei, sest see oligi kingitus, aga ma ei võta seda päris nüüd niimoodi, et see nagu mingi... Ja. Ei, need lihtsalt nüüd kuulajad ka, kes võib olla nii detailid, ei teadnud, et sa vaad aru, et ta kinkis massaaži kinkekaardi, sest ta ise on massaaži.